just us and your friend Steve. Do-do-do-do-do-do-do, Steve. Do-do-do-do-do-do-do, Steve. Do-do-do-do-do-do-do, Steve. But may anger issue ba? Kanin? Ah! Ako! Sorry. Guys, meron ba akong anger issue? Hindi ko. Maiksi lang pasensya ko, guys. Pero wala akong anger issues. Ano lang yun? Inside joke lang yun. Sabi meron. Hindi, kayo na. Kayo na lang mag-ako. Mas kilala nyo pa ako eh. Para mabilis. Kayo na lang mag-ako. Diba? Guys, maiksi talaga ang pasensya ko. Gano'n na lang.